Assam Chief Minister Special Package pen tangka kuti pharoi si Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kichopang lim et laso puthak CBI inquiry padonang ji pupen chitini phai inkora trokarni Karbi Anglong Congress atum pen Karbi Anglong District Congress Committee sai hemalong kachesonga sai kedeng pon Karbi Anglong ke paching thorji aphanpura Assam Chief Minister Special Package pen tangka kuti pharoi si Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan iponlo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum thang kaching thora sai declaim pon theklongli lasila so puthak CBI inquiry padovek nangji pusi KADCC amaipu sumrong hangpen ningje pon ate mani lituma phan la bangsu asai kedeng pona kama bang chokche umathasi CBI inquiry padopensi ahok pet alam kapulai si lepen ke chokche ke panglim akam ke claim pona tuma pan punishment pinang jipo alam pensi niltum abang so asayang deng gedeng pon laso kachesong pona long KADCC amai phu abarim Assam Minister Sumrong Hang abarim EM rotoning ti asok teron la pen Congress along claim bang phu claim bang piatum chetong dun laan ke pirthe ajat du sitami hadi chini dam je ya kongre la behla dak lang elo pute estimate bank ta kupiloma towar mukha ke paking geometrical jitu alignment hai lahai kuri po nahi do widening do strengthening do office tame lahai thang tabe lake la so pachi halat tame bhari kelenkari lo lake ha ne EMPWD ki dohut ke matro 80000 mensi la to repairing e kuri ke non bank ke 30 crores 17 kilometer 7 days la so jadu bank ke plan kan tung ke sop phantanang putuli ram no ha along sido lake la sila so alam the bank ke jitu ni tuma ning ke hang Karbi Anglong rat phan justice jong si nai pulote CBI inquiry do vek nang po la lo alam the News report Karbi Anglong live